Halo pemirsa channel Indomiliter.com. Setelah pada video kami sebelumnya yang mengupas seputar rantis lapis baja Alligator Master, kini masih dari Arsenal Regiment Artillery Corps Mariner ada rantis lapis baja lain yang juga masih terkait dengan sistem baterai Multiple Launch Rocket System RM70 Vampire. Inilah tatrapan six-wheel drive jenis heavy truck yang punya kemampuan off-road. Dalam baterai RM70 Vampire, tatrapan Korps Marinir berperan sebagai artillery command vehicle. Truk dengan bobot 22 ton ini sejatinya adalah kendaraan multiplatform. Dibuat di Slovakia, rancangan tatrapan diketahui mencomot sasis truk Tatra T815. Tatrapan mengusung desain dua bagian otonom. Pertama, kompartemen tempat pengemudi dan komandan, dirancang sebagai unit yang terpisah dan independen. Dan yang kedua adalah superstruktur kendaraan bagian belakang yang dapat dimodifikasi untuk beragam aplikasi sesuai kebutuhan dan misi. Dibekali generator listrik tersendiri, dalam teorinya waktu yang dibutuhkan untuk merubah konfigurasi pada modul superstruktur hanya 60 menit. Dengan struktur bagian belakang yang dapat dikustomisasi, maka tatrapan six-wheel drive dapat disulap untuk berbagai misi seperti armored personal carrier, ambulance, command post, dan patroli vehicle. Dari sisi perlindungan, sekeliling bodi tatrapan termasuk kaca dirancang sanggup menahan terjangan proyektil kaliber 7,62 mm. Struktur bagian bawah kendaraan juga sudah mengedepankan model V-shape, sehingga bila terkena ledakan ranjau darat, efek ledakan dapat diredam untuk keselamatan awaknya. Tatrapan bisa dibilang moncer dalam berbagai operasi militer. Truk tempur ini telah menjadi official perlengkapan NATO. Tatrapan six-wheel drive setidaknya sudah pernah dilibatkan dalam operasi militer di Eritrea, Irak, Afghanistan, dataran tinggi Golan, dan Siprus. Mengintip ke dapur pacunya, standar mesin yang digunakan adalah Tatra T3 930-51 turbocharged air-cooled diesel engine. Mesin ini dapat menghasilkan tenaga sampai 355 horsepower. Dengan bahan bakar penuh, tatrapan dapat melaju sejauh 1000 km dengan kecepatan maksimum di jalan raya hingga 80 km per jam. Bicara bekal persenjataan, di atas kabin kru terdapat hatch yang bisa dipasangi dudukan senapan mesin berat kaliber 12,7 mm, senapan mesin kaliber sedang 7,62 mm, atau pelontar granat otomatis kaliber 40 mm. Nah, sekian dulu bedah alutsista TNI. Nantikan konten selanjutnya hanya di channel Indomiliter.com. See you!